Very good. Here you have. 그렇게. 능 벌었다 세박이요. 어느 생각하고. 뭐 그러구나 해 알았나 붙을라 알았나.
아침에 어떻게 학교에 소리가 이러는데. 됐구나. 가리켜. 이거 대신 때리고 대신 또 말해주세요. 너 나 나도 무슨 말이야? 그거 좀 해봐. 언니 이거 못 일러봐. 내가 지금 이런 거 했냐고. 편하게. 왜 정어? 무슨 얘가 이거 빼야 돼요. 좀 가라. 그런 거 문제를 하려고. 야. 그래, 그냥, 그러면, 뭐, 소리 왜 소리 나서요? 아, 이거 그건 소리네. 이거랑 비니까. 땅은 그 전에 숨을 쫓는 중에. Hello, mini light bone. Bye, bye, tong. Hai tong ô. Bài nung khai tao, bài nung khai tao, tao mà khai tao. Mai sẽ khô. Vati phèn này tong xin ngo, nong này vati đã phèn này tong nong này ngo. Nung khai mai đi sa khá. Bài soro đã nung khai mai đi sa khá. Rồi có tong cầm này. Ta mua mai sa sa nung khai. Bài soro đã nung khai ta mua mai sa khá. Phai tong wo kisa sini yang kai tabok se bati bana nai tong wo bati mar ki nokha gurmai tong wo se khom ta mu rok songa sa bai soroda na no ta mu rok songa sa bai soroda nungke el biro khada nungke el biro khada no karam be dista khayo sini yang go wati bana nai tong wo ke ba khan to butui te tok tui ba za
आंखाय माइसे को ताबुक से सिनोगा मुई रok संगे दङ मुई रok संलाय दङ 진짜 미라 그걸 먹고 안 쫓았어 이거. 하나 오늘 이렇게 tam bolis te kaya hinjak tam sini yang go belai net sulu onggo amoni bagoi live khai maya pur sini yang tau to watin joran ke ba tai net sulu khai ta 미친 거 아니야? 일단 미리 미세요. 뭐 있어야? 아니, 내가 먹고 갈까? 아이, 그게 trino i anbo arabu net sulu khayo deli no khai kengke ang tini blog video dai ri chang nai di do ang tini blog video dai ri blog video upload khai ri ja kisa nai di sini yang khai tabuk se bati wan bagai nokha gurmai tongo 너를 태워잖아. 똥파리 지내 버린다고 봐. 무슨 놈이 봐도. 이거 잠깐 너는 어떤 안 똥내 먹이 둘돌. 레레 버튼 레레가 수레야 둘이야. 수분이야 상무지만. sini yang khai watin bagai ongo karam bolis kaya deli watin ke ba karam bolis kaya bagai no isa nok andar oin to sini yang 네, 누르네. 야, 나 이거는 씨. 누르는 게 아마 그런 나가면야. 자야, 힘도 잘. kendo bakal udul sanang ni nogo dul chero phai toy nungra bar bakai ngra ido dul chanero kyapung bakai miya bokai cha mani loyong ge bala ya kan dul ta ke cha mano mai ba cha mano no mano 이런 거 되자. 너무시 되자, 되자. 일단. no bi sin thai nei ge 되게 되그리야. thai brui 아니 너 시키야 박사. 어디야? 어떻게 되나? khare phai na ba ke tung kha di ba asan me ke tung kha di ba 안 봐.
오늘 이제 너보다 그냥 나도 하던 그거부터 그럼 있네. 뭐 신경은 딱. Hello, Peron Rosa Bosotong, Kisa comment Kayadi, Kisa library, Rigadi, Peron Rock, Bahetong Sari, Kisa, Chiniang Karen Kuri, Horan, Aramitongha, Jotono Horkahan, Joton Lam Sugo, Kisa Komero Kaybadi. Kisa comment Kaybadi, Dolog, Joton Lam Sugo, and Bidi, Ani Lago, Payman Bagui, Gay Kisa comment Kadi, Gay Saga Kisa Ladi. Ani LBO payment bagai norong no joton lam sugo angke tabuk bahai tongki se sagari marung di caha tamokai tongki sabai gadi karen polis kom ni bagai hor andarong mi tonggo ni angke polis kom karen kiri hello peron ro bahai tong bai kisa sabai gadi angke kisa kom ro khai badi tamaro khai tong kisa sabai gadi kisa saga dor kom tinta tonggo dor kom thongai kisa lari gadi mitai nung bar ni hello hello sari mitai sari
ta khai tong cái mai đi chaka honi ta khai tong kia lại đây rồi cái to kia lại đây rồi cái mitai nung bani ba boroni simandang ka lo hello mitai nun kia lại rồi cái kia lại rồi cái to cái kia subscribe kia rồi to nó cái boroni cái kia sao lại mitai nó cái boroni cái kia sao ra rồi hospital khai nên này nó cái boroni sao cái tang mai di Jakarta khai tong nungkai mitai ta khai tong mitai nungkai ode mai di Jakarta khai tong Buồn một tấm mặt khaya. berken tha mở khen tha gì mà hello hello mitai hello mitai hello kia lại rồi nó cái sakan dorcom tongo sakan dorcom tinta tongo dorcom thai kia lại rồi cái tang mai di Jakarta khai tong ta miruk sungka honni ta khai tong kia komero khai sagadi mai di Jakarta hello so dong kisa comment hai beri peran dok cái bài rong dara sung dok kisa comment khai gari kisa dara sung bài sung kisa comment khai gari dara sung bài sung kisa khai gari hello dara sung sung kisa comment khai gari kisa la gari hello peran dok tamo khai tong honni marok de Jakarta tamo khai tong kisa comment khai beri de light be kisa ready gari peran dok 1 hello to like dini hambai ni tamo khasa dol karan bolis kom he na di karan bolis kom huglai ni bagoi karan clear ong yasini yang gon dele no bolis kaya sini yang kha dele no bolis kom huglai kai karan bo sini yang karan bo permanent ke mayang ke ba huglai che ma musung go wati kisa phaika no karan disturb ngo sini yang kha dol bm nung tabuk mai de cha kha tamo khai tong dol bm ta muirok songka ngai tamo muirok mai cha kha dol bm mukhang rok phunung maya karan kisa hamya sini yang bolis kom onu horan dar wendung marok de cha kha dol bm mai de cha ko honi tamo khai tong kia sagari dol ani istam mo text khai di dol ani Instagram mo text khai di ni Instagram mung ta mo ni Instagram ni mung kia sarita bm de mahen rija mai se ya khodol ta mirok songka sanong nogo
BM dem ang text kene do text kene ini Instagram ang text kene darari ang paika mini copyright kanai do doi kan cái này phải liệt hay nói cái này chẳng can tâm chẳng cái bà mùa này alak cái mà phải cái hello hello bro hello mari chaka tamu khai tong mùa này alak dol dol mùi thok ya ta mùi dol mùi thok ya phone ta mùi ki he salita thok ya phone dol bm I am going daraan sedih yang tini road jatara thangkan tini road jatara thangkan copyright phai phano not mano no copyright phai phano not mano kunui ongnya dol apa mana copyright kilim phai ta copyright kilim phai kan ke abono nolai nol mano ngo mana video tan sai masih ta video tan sai sikang kai not jagota video rock sound kore ki marota live ongono tamo salai khasa tamo nungani live phaya sa nung koi ta live khai daraan nung koi ta live khai katene BM dol BM saka dol muya bai sikamuk dol bia muya bai sikamuk wan duru si alak buru kok tang sari ha daraan sang nini live anggo do ang tini rod jatara thangjak do rod jatara thangjak oboni bagui ang nongni LB rogo phanya do tini ang kisa biji tongo tini ang rotho jatara thangjak oboni bagui ang rotho jatara thangai bolok khai tongmon keba o biji ni bagui nongni oro phanya ta munai alak saka lai don bro hambai munai alak ta khai tong mai saka ang khuna se ong tongkha khuna attao duty tongo ang khuna se ong tongkha khuna attao duty tongo munai nung thusinai haida thuni kaipung thuimata nini khana bro duty tongo keba thurita munai oi gundak siko ha nimnika ang tini video upload khaijak do daro song kai dolrok ang tini video upload khaijak kisa naibadi do an bolok video taising 7-8 upload khaijak kisa naibadi dol ani kok kaisa sungmung tongo tamo kok sumung ba oi mora biat ang long tongo biat ang tongo daraan sidi ang madisa khata bo daraan sidi ang ta mu songkasa nogo basit de phaika kisa sab lago ani ke ta mo video rok nai ya ta munai mini nini video rok nai bele daraan nini video rok nai yo kai mau comment rok khaiji abai subusuga comment khaiji abai subusuga comment khayo ma haita nung short video rok dai ya diba nung tai singo ongo tai singo live video khaija kai nung tai singo short video bu dakhana bole nung ongo tai singo rotho jatara thangman rok naijak bai subusuga mane comment rok khaiji ain tonguta
video rok naya sa naijak bole daran ang naijak bole delo no ang nin video rok nayo daran gai tai live payment pore tai nai neta ang bo video upload khaijak do tini ang bo video upload khaijak kisa nai bari do ani sungmung ke haise sini Triparasa buri rok agulio porioi tongo ban mapha logio kurui rang simise hot ke buri rok berayoi de rao pia ma baba noke tatal sau beraya inui kisa sadi Angkai daran siang saka nung komen rok se khaya ke ang bahai ke sai manai ba Angkai nice dele no nayo do ang nini video dele no nayo mana komen rok khaja ongoi rok tongta suka nin obo kisa angkai anggia sauno obo bu kaisa kusu buri rok obo hai tong do ma phano bani rang simi la khunai tong kaisa kusu angkai bok kisa ma phani kok khani ta bokai kisa nok ni gajani ma pha babu hinjangnai bongni kok khani ta bokai mane omo hai rok omane hai ta omo hai ongkai mane bo kisa ma phani men ke ma phani kok khana nang do ma phani kok khani angke lekha pora mane lekha pora kai mayata lekha pora ro kai mayata abo je ma phani kok khanai bokai ka hamungota ma phani kok khanai angke bokai kisa mane lekha dio kisa asuk hamyongota mane ma pharoni kok khanayang mane rok hamyata bara tongoi ma phato nono ani busa poriyo hinai ma phato rokhonai nono gai ma phato sia bele obno bokto porikhe poriyo hin tongnai yang ke rang bani lakhonai ang kisa kokrok asik sana rungya do kisa nakadi kisa kokrok sana rungya kisa nakadi buru ani bo kaisa sungmung tongo buru ani bo kaisa sungmung tongo ani te kaisa sungmung ke haise sini Triparasa kamio tamoni bagui gori ong baire o ke tamoni bagui gorib kurui bar hajira ke sini Tripura se dam bare ke hajira dam kom kisa sagade sini Tripura ke sini Tripura ke samung maya do sini Tripura ke samung maya angkai sini Tripura sa gorib bubango angkai bare hingkai samung mano bare hingkai kisa misa pano job mano angkai bare sini Tripura ke tamni bagai maya angkai sini Tripura montri rok se kisa pono naya hingkai ba sini Tripura sa rokna kisa pono se naya hingkai ba o sini Tripura ni montri ongo do sini Tripura bo tabo company kotor tikhlai ridi tabo Tripura bo o montri rok company kotor tikhlai ri hingkai sini borobo kisa misalai samung manna hingkai bo kisa pono se ongo company rok tikhlai hingkai ba samung rori hingkai ba kisa pono se samung rori hingkai ba kono samung se maya hingkai ba Tripura humne bagai bare mathane ta Tripura company kotor tongkhai tai bare thangna nangeta bare hingkai company kotor tongo hingkai samung khainani jaga mano hingkai Tripura hingkai samung khaina se jaga maya bongni wainsa hingkai
samung khainan jaga mano hingkai sini tripura sa hingkai samung khaina jaga maya tripura hingkai gorib bango sini borok khai do hingkai sini borok hai gorib bango sini borok no kisa pono se naya hingkai montri rok hingkai bongni borok no khe Bangladesh ni phaika hingkai nok tain rio hingkai nok tangoi rio hingkai rang rio hingkai oboni bagai borok hai ganang bango ta kuno se samung rok mai hingkai ba bare thangkai kisa misa panon job mano hingkai ba bagai bare mathango hingkai sini tripura sarok mutai atai hinui asmano thik tamoni bagui le kuri ongba sini borok le obonai rok puji do sini borok bone mutai tutai robi no sena nai tongo do kisa wati phai nai tongo nokha gurumai tongo do oboni bagui kisa net sulung tongo do sini yang kisa net sulung tongo do ala wati phai nai tongo kai hainin ta nung samani bo sini tripura sa ke sini tripura sa bo mutai rok puji bile hingkai sini borok kai tamoni bagui gorib bang obonota hingkai bongni borok hai mane songka bisi ongoi thangka tripura o bongni borok hai bisi songka bisi ongoi thangka hingkai montri bo bongni borok se ongsiyo doctor hindi master hindi engineer hindi ukil hindi joto bongni borok se paisi hingkai ba sini borok hai kusi kari hingkai ba sarkar bo bongni borok se hingkai ba ani tei kaisa sungmung khe haise serai khe mobil tuilaiui omo kahamni bagui da sake hamyani bagui ba dera ba video blog rok bo naina nango tabok ani tei kaisa sungmung khe haise serai khe mobil tuilaiu omo kahamni bagui da na khe hamyani bagui ba dera nai khe serai rok kisa saga didon mana kahamni bagai bo ongo hingkai hamyani bagai bo ongdo mobile timani mobile timani hamya bo ongoi mano hingkai kaham bo ongoi mano omo haita kaham bo ongoi mano hamya bo ongoi mano hingkai tabuk to ongo mobile tui ma porio mobile tui pora malao mobile tui online tui ma porio pora rok hingkai taisa mobile bisi timani khai corona virus phogo se kisa mobile bisi tilaikha do serak rok hingkai serak rok corona virus phogo bisi mobile matikha mane corona virus phogo mungo mobile bai se online tui ma porio hingkai ba oboni bagui bohrok bisi bar mobile pairokha serai rok no hingkai pora bo kisa tabukni sarkar rok kisa pora bo kisa dam kori khaikha tabo kisa corona virus phaioi corona virus phogo kisa pora rok dam kori khaikha sarkar rok mobile pai rikha cherai rok no boha rok mobile tui ma porio hinui online tui ma porio hinui mobile paima rokha hingkai cherai rok kisa hamya ongoi thangbaikha hingkai mobile to mane kahamni bagai bo ongo hingkai hamyani bagai bo ongo do mobile hamya bo khai mano kaham bo khai mano mobile khe noro khe live simi se naio khe bahai khe sapor manai ba video blog rok bo naina nango dara blog video bo naio do blog video bo jotoni blog video naio do obono chung comment rok khaijak ongoi tongo do dara ansriang chung somai kai comment rok khaijak ongoi tongo jotoni blog video naio do sapor khailai chung jotono sapor khailai mane chung kaisa ba kaisa hingchatang onglai di do nung ani naya
bo ani nayo nungkhe tamo ani naya angkhe tamo ni non nai bilai hinui jung kaisa hinsa onglai mani kisa hamen to dara an so joto nailaiyo do joto kaisa bolok video joto nailaiyo do omo se comment rok khaije ongoi tongo do comment rok khaije ongoi tongo like chimi riyo angke comment rok khaije ongoi tongo omo no jung joto bujina nangnai do jung joto khabak sake jung joto bujilaina nangnai alak saka morasa kumui ang asok live khai mani nung waisa phano se phaya kho ani live o dara an saka nini video rok nai di ang comment khaijak dara an do ang nini video no daily nayo mane waisa busu ke comment rok khaije ongoi tongo do daily nayo taisingo nung live khaimani bo naijak do ongai mia rogo short video rok damani ongai taisingo nung lord jatra thaindiba nung lord jatra thangma rok naijak obono chung joto ma bujilainai do dara ansri ang chung joto khabak sake ma bujilainai mane somai ke comment rok khaije ongoi mano somai ke comment khaijak phono ongoi mano dol nini burui datong ani buri korei gang tabuk singal che alak de masaka ang buino support khaima se salni 5-6 gonta ongo hingke anile jorabo kurui hingke ba angle baire kam khayu hingke asuk jora rimaya ta tebo hanom se salni 5-6 gonta buini lifetime riu hainta alang nung to phano buino somiri tongo nung bario samung khairi taino nung to phano buirokno nung to hung sapur khai tongo nung biji tongri taino sapur khai tongo chung oma haikena chung joto khabak sake ma bujilainai do chung joto ma bujilainai uno chung kaisa hincha onglai kisa hamyata kaisa chung hincha onglai khai kisa hamyata uno chung joto ma bujilainai ta nung ani nayo angke ni no naijaknai hine chung kisa hincha khaleyo ki kaisa hincha khaleya ki chung kisa ma bujilainai ta obono angbo nayo joton video nayo gai jotin live rogo phayo do ang haipono comment rok khayo mane comment ase kabang comment khajiya ta nai tongo ta video bolok bo nayo mane comment rok khajiya ongoi tongo ta dol BM de masaka dol nini imang tamo nung tamo wansok nung video ni rang mangkhe tamo khainai baksa khe chao gurui gorib rokno help khainai hinui nungkhe tamo khainai sake gari painai na nok tangnai kisa sagadi angkhe mane ani mane ani bukha ka omo haita angkhe wansuk tongo do angkhe wansuk tongo youtube ni rang mangkhe angkhe gurui rokno mane gorib rokno mane kisa nok thangoi subanani bagoi wansuk jata je gorib nayoi mane nok thangoi subanani bagoi mairung korikhe mairung pairinani bagoi engkai kisa misa nok rok kurui nok kusi musi engkai nok kusi musi no kisa misa tangui rina bagoi omo hai wansuk ta youtube ni rang mangkhe angkhe gorib no kisa misa subanani bagoi wansuk tongo ta gorib rok tabuk o hasuk busuk tongo do sini tipara sa gorib rok tabo hasuk busuk tongo do mai mache tongo nok kurui tongo do oborok no kisa beri nainen bagoi beri nayoi kisa subanani bagoi wansuk tongo ta mai mache rok kis tongo engkai mairung rok pai rinani bagoi engkai nok rok tai rinani bagoi obo haiki wansuk ta kisa misa phano subanani bagoi wansuk ta angle movie rok naya jora tongo short film rok naijako tabo khai buini LB sapur khai mangse
5-6 घन्टा daily के बाहाय के ब्लग रक खाय borok rok naima mana ba ang buino sapur khaima hai ano khe masa phano khaya alai sapur khai do ala omono joto sapur khaile di mane live rok chung joto thanglai bele mane live rok chung joto thanglai do mane blog video to chung waisa wasu phano naija rok ngai thanglai do mane video rok sopaya ongoi phano waisa wasu phano chung blog video rok naija ongoi mano do ngai waisa wasu naija phukai comment rok khaijaya omo hai rok ongoi mano pogui phano ngai omono chung joto ana sapur khaya bono khai sapur khaya omo hai ke chung wansia goi chung joto bujilai dita joto chung baksa ke bujilai dita ana bui sapur khaima hai kebo phano ano sapur khaya kebo borok phano obono chung joto bujilai sapur khailena nango do uno chung ti parasa chung joto kha baksa ke bujinana nango ta bujilai chung joto kaisa joto chung sapur khailena nango obono chung joto kha baksa ke bujilana nangnai dol ang kaisa kok sanai dol nungta jole di do ano jole sadin bm sadi jolea dol bm sadi jolea lai don munai mini horka hangi dara sekar horka hamna bo lai ri mane bagoi horka hambai hello dara sekor tau mai de jakha ta bukta makai tong dara sekor ka hamda tong gorib rok no suba nani bagoi video ni rang mang nang gorib rok no suba nani bagoi video ni rang nang video ni rang nang dol bukha se kaham nango dol ang wansugui naikha gorib rok bo chung joto je mansak suba lai mano jol online only jora channel gudang rok obono do gorib do khanagari dol bm khanagari do chung bukha kai tong do subanan bagoi bukha kai tong do gori dorong no ta buk subanan bagoi bukha kai tong do mane kuri ni bagoi bukha kai tong go subanan bagoi kuri ni bagoi subai maya chung tabuk mai khopja chana thangai se tabuk buini rafani rang no asai se buini nogo thangai se chung hajira salo khoksa khongni manja go ngai khoksa khongni manja mane bai hati bati khai sapai kai hati rok khaioi nogo hati bati togo buri basa bai chapai kai pai kha orang pai thangata nijini rang bai cho makai to hamo mana nijini rang kuri bile mana nijini rang kuri bile amne bagai nijini rang bai cho mayata angbo wansu grok nai do nijini rang bai chu ma khai hamu ne wansu nai do mane nijini rang kri ni bagai chu maya chugyata niji chugya ni bagai chu maya ta nijini rang bai chu ma khai to hamu do ban baha kagwang nijini rang bai chu bagai chubai phunuka tayo borok hamjang nai do nijini rang bai chu bagai buino phunuma khai tayo borok hamjang nai no omo se chugya ni bagoi mane chu maya ta chugya ni bagoi chu maya chung to buino ro hajira thangai khokja khongni mano obai buri basa bai hati bati khaioi cha phai kai pai thangka
hingkai borni rang manai chubana bagoi hingkai obono kisa YouTube ni rang rok mangkai phano kisa chubana hinui wansugui tongkha YouTube ni rang rok mangkai kisa misa phano chubana hinui wansugui tongkha nijini rang bai khai kisa chugyana bagoi chubamaya ta bukha kai tongo do chubana bagoi hingkai chugyana bagoi chubamaya ta angkhe sukang mutai ni mungoi khai kaisa phung angkhe sukang mutai ni mungoi khai kaisa pun boli re rinai do nungkhai matani mungoi kaisa boli rinai ta pun alak saka khunadi buru dino 24 house tongo oroni bisingo bar gonta duty 12 gonta duty tongo 12 gonta o buino 5-6 gonta buini laibo time riui hingke tai angbo khuna rok naya nodi naya diba laidon hambai lomjak angtab lomjak angtabo dara seka lumi tongkha bithorok charita dara sekan joto no hor kaham friend song dara seka nung thangsina nungto tabung lumja hingke ba got nung lumto tui no buino jungno chubai tongkha nung bithorok chadi dara seka kia wa alak saka BM buru hingke chuba aina phaidi je mantui ke BM lumjak ang alak buru angbo chuba nai dol kaham logi mangkhe BM do angbo mane chuba musungko do mane chugyan bagoi chu mayong tongkha mane ang loge phano ri manota loge phano mane khokja khongni roi bui hai chu maya phano khokja khongni roi kisa misa phano ai tongphu kai ri rok manota omono chung kaisa YouTube khanagari do kaisa group khulukdi do dol BM kaisa group khulukdi mane chung mane YouTube team rok mane kaisa group khayoi mane chubanaita ama haike phaidi sabo buino chubanani bagoi pholok nai phaidi jotono kha baksa khai chuba layano hingke je mantui angke abono chung salaidi joto kaisa group khulukdi ngai chung joto je mantui khokja khokni phano je mantui chubalainani bagoi dol BM saka okay sekan bithi chadi dara sekar saka chuba BM alak saka ang tongo BM buru sabo tong naidi je mantui chuba ayano masia manunya rongo ano bo chuba di alak nai BM mini buru no mairung rok bosta khe rinai hinoi phaiding ke chung gori rok no kisa misa phano chubana bagoi chung pal baksa kioi chung mongo group khuluk di engke chung kaisa group kaisa khuluk di chung mane pal baksa ke chubulaina bagoi ta saichung obo to saichung to phanpaya je kono kam no saichung khaimaya bole dol baksa engke je khaimano je kono kam no saichung sa khaimaya engkai obo chung joto pal baksa hingke tai
ibo chung khai mano ta je kono kam no je kono kam no saichung saichung sa kai maya ta omno chung jo to bal bak sa ki jo to chung sobo nai jo to masaga tak ro target biui le chubai maya angle tamuni ba amo baire kam khainai ba ang je mantui chuba nai haike omanta nung je pharitita mane ang obosok chobanai to phariya bole mane niji bosok pharinai obo haita obo haingya hamuta nung khokchandui phari khongdi phari omo haike choma khai omo hamuta mane targari to kaisa saimayata kaisa rimayata nung ang asukri nai nung asukri di no omo haingke kisa targari to rimaya mane niji jesuk phari ta khokja phari ke khokja khongni phari khongni om haike chublai neta BMD ma dol BMD ma chung jot mairung bosta na oi jot family no mairung 10 kg ke phano bangnai ta bahama mane chung group kaisa ke mane chubalai oi mane mairung bosta rok thaisa pai oi kuri rong kino 5 kg kino 10 kg khai phano chubalai neta alag dema saka BM buru wasabo kaisa group chanam didi just online helping me bagoi simi kok ongnai ta o group group kaisa khuluk di do omono group kaisa khuluk di sinin che YouTube team mane YouTube team ro oro meeting khai mano do joto team chung je tongnai team ro oro meeting khai mano do nung sabono subana subaya chung joto group kaisa khai kok salai oi mane su manta mane chung je su phari asukri neta omo hairo ki suban lai neta ang tongo BM 105 tongo dol BM saka alag buru nung halok khuluk di ani number nini thani tongo tani ang tini ang mini dol ni number na hat ano number honai do ang number honai number chung group khale neta chung khokja khongni khai phano chung je mansak chubanai alag de masaka omono sabo ready tong WhatsApp group app khai di oro online buino subana kok simi lunai jar ongnai jar BM saka hambai ang bo ready tongo do dol bia ang bo ready tongo monos dema saka hello monos dema lai diri gadi kisa lai dong diri gadi kai nung join khajiang kisa join khai di mai di chaka tamo khai tong monos dema dara monos dol BM saka im khai nai alag boro khai alag dema saka ani thani number kuri nung che chau BM bro BM dol BM saka alag boro ang jotoni number na garana do alag dema saka ani ang just online je mantui subai nai borong che ang joto dol BM saka ang nono horano alag bro alag dem sa oke nai di borong go action ya haiba 20 rok khai ilai khai inke 15 jon borok inke ongo 1500 hai rang phai tongo inke
tebo sini suba ma rok bui hamjak ma khai hamjak khai buini suba buini chungno suba naita dol bm jaga sini group bon dui bat meeting ongnai do sini group bon dui bat meeting khaita mane saptao duibar meeting khaidita saptao phano duibar meeting khaidita angkai mas dio phano duibar meeting rogo ma haiki khaidita alag de masaka oke ano jotoni number roho di whatsapp ni account active tong sadi puila kaham ke sung na nango sabo subanai inui hai no member naui subaya hingke bono group o tat tonui khuna lab kurui alag buru obonota sabo suba thani riui man sungdita hello I am coming obonota sabo subanai kisa borok thumgarita sabo subanai borok thumgarita poila sabo subanai borok thumoi mane group khulugoi group o meeting o jotono ringoi meeting khaidi sabo subaya bo mane tabo borok thumgarita tabo khe sabo ready tong mane sabo ready tong obo borok thumgarita tabo khe borok thumoi meeting khaita group khulugoi chung poila wansuk lai wano bo kami yo thangoi suba lai nai mane poila wansuk dita bo kami yo thangnai bo kami thangya bo poila wansuk dita obono poila group khagarita mane poila mane sabo subanai poila borok thumgarita borok thumani pore mane bo jaga thangnai o wansuk dita bm insta o text reply ridi mora subana bagoi khai ang jefuru phano logi tongo obono jotoni number thumdi chung tabuk je ito barongni sabo subanai obo jotoni borokni number thumdi abono kaisa number thumai kisa meeting khlainani bagoi kaisa group khulungdi joto chung ai kisa misa phano subanaita bui hai kubang maya phano khokja khungni phano subanaita oke seka text khai di nini insta ni mung tamo sekar alag de masaka puila group che sanam na nango bm burun chung full active ongke se ulo bo jaga chubanai apro se wansuk nani bo jaga wansuk nai apro se ting wansuk nani nono tini comment rika bala angke itu bar ya tamo khalai nasa nang bo rang bo kurui
Angke YouTuber ya tamo khalai nasa rangbo kuri. Obo YouTuber ya phano chung YouTuber ya phano je subanai. Borong no chung loge lai manu nung mara chung asuk mane chung asuk kubang so maya phano khoksa khungni phano so ma khai omno choba khata. Tamoni ang joto borong no ring garana ani lai phai bai nani bagui ringdi ang tini joto ni laiwo ring nai ringdi okay alak saka okay nini laiwo sadi bm sobana top sabo live khai bini live ang thangnai 10 tarikh ani live phai ke ang sano 10 tarikh ni live joto jama ngai 10 tarikh phainai okay sekar da sekar je mantui se kebo no 100 ridi 200 ridi hinoi sanya 1 taka phano riman khai ridi omtoi si obo maya hingke ba manyata obono ta alak samani kong bo thingno munai alak samani kok thingno omon ta nung je suk phari rida obo nung 1 taka phari ke 1 taka 2 taka phari ke 2 taka 10 taka phari ke 10 taka 20 taka phari ke 20 taka ngai nung 200 maranai nung 300 maranai nung 400 maranai omo hayata nung je suk phari ta nung 10 taka phari ke 10 taka ridita nung 30 taka phari ke 30 taka ridita nung 100 phano phari ke nung 100 phano ridita nung je suk phari mani ridita ang ansni bai guna ang ansni bai gina konmoti mara hello konmoti nung anas join khajang kisa join khari do konmoti ngai nung kutabuk tam khai tong konmoti maidisa khata tam khai tong kisa lai ri do konmoti ngai nung tabuk tam khai tong maidisa khata buk nini para khai borong kha sagari kisa komite 10 tarikh ani live phaidi evening 6টা to 8টা komite kisa nung live rijeng ke kisa live di ngai join khari di ngai nung tabuk maidisa khata mo khai tong ngai kisa sagari obono tini jimi salai di sabo mane sabo chubonai ready tong salai di ta tini jimi joto solinta maidisa khata bo konmoti ta murok maisa khata bo ta mo khai tong okay I am going alak saka okay I am going bm saka dol bm chung buino rang bai chubaya mairum bai mairung bai se chuba nai tamo ke chung jotono mairok no ma chau mai chaui kebo tongoi manya ani nok solinta ni nok solinta no kai nung maidisa kha konmite nung tabung maidisa kha ani bai guna phaijak hai de nini bai gina phaijak bole daran komite kisa join khairi dito ano ani bai gina phaijak hai de nimnika munai alak saka okay nini live kok salaya no bm buru 10 tarikh dol bm ni oro 10 tarikh kok salaya no joto thumui kok salaya no sabo ready tong joto 10 tarikh jama ngai bedi
Obono chung joto tiberasa chung joto kha baksa ke chung kaisa chung joto subulai nanguta obono chung joto kok baksa khe chung joto no subulai nanguta obono chung joto kok baksa tonga nanguta chung tiberasa chung joto kok baksa tonga nangu oi mini munai bon no oi mini munai no oi mini munai bo nung kisa sabur khaidi do ani baigina no sabur khayo ni ni baigina na sabur khayo do omose ani bolok video tola thangai comment khaidi do ani video tola go comment khai kengke ang comment na yoi back khaidi nita subscription back khaidi nita ni baigina no comment khaidi ni salita bolok video ngke ang sabur khainita no bolok video thangai comment khaidi ingka ang no ungo join khaidi no community marak video tola thangai comment khaidi do ungke bolok video thangai comment khaidi ang back khaidi no chung joto no kurui do haifano je mantui sini sai kurui masya manunya borong no soba lainai ta oma hainota alak oma hainota chung joto no kurui do haifano je mantui sini sai kurui masya manunya borong no soba lainai ta au oma hain omonota oke enggak dari sekan community marak ana sub khaida ana sub khaidi nono sub khaidi nai do hello community marak nono sub khaidi nai nunga like pai man pore sub khaidi nai ani bolog video nung comment simi khaidi di ani bolog video nung comment simi khaidi di ang nono sub khaidi nai do like pai man pore like pai man pore nono sub khaidi nai do comment simi khaidi sub khaidi kha nono community dara sekar nono sub khaidi kha do dara sekar nono sub khaidi kha pong nungbo khaidi dita bono dara sekar no nungbo khaidi dita dara sekar kenta bokta muiro mecha nung lumani mandawin tong kenta bok dara sekar nung lumani mandawin tong kenta bokta ta muiro mecha sa pakal jelas mah ya kalau bos kaya soalnya orang masih kan kayak semua foto mati kerja kan Kalau aku tuh tunggu itu kan, aku ya. Itu biasa mau malah ini Nah kita mau tahu malah sih. sama dia goblok tuh maksudnya itu ya Malah mau naik kerap tuh kayak gitu. Oh, better bisa di. bisa deh kita mau kaisa bisa kamu kenapa biar terbaik nih pak Bangun lagi bisa. terus
Claro, tiene un buen jugo, más que de gato, no, sí, como se hace, como